Pullo Wuro, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Nala ton e ɗum e jam. Ɓen wuro mon men fof no e jam, awa menen meɗen e jam ga, alhamdulillah. Eɗen faala on ton, ɗon lanndaade lanndal, jaaboɗon mi mana ɗum feƴƴina non en ngal. Naam ko woɓɓe goo no ɗo ɓe jombi e jiwo, ɗum no mawɓe jiwo on tortike jiwo on, inni ɓay suka on. Woɓɓe meeɗi haɓude laabi tati, wo suka on kadi wi ton waynaaki mo. Ɗon ɗum o aray woni ko o woldirani mawɓe, mawɓe inna faala hettude jiwo on tigi, e tigi tigi on. Ray jiwo on kadi inni on tigi nayi waɗu ɗum, ñiiri bare ñawsundu, ñaamataa goɗɗo ko ɗum annataako. Mi anndaa ko honɗum sariya o wi'i ɗum, hawri ɗon humpiton mi. Haray ɗum men faala, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on hiwritaama, on hiwraama, on toranaama Allah jam e kisiyee e dow salaaji mooɗon, haythu ma kuntum wartahaltum. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo reeno en, o ayna en, o hokkora en moƴƴere aduna e laakara. Ngo welo welo fewndiingo ɗo ka meɗen hannde e o yaasi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on ɓeyditan en ɗum, yo naɓiran en ɗum yeeso. Ɓe ƴettituɓe ngu laamu ɗo, yo Allahu liɓu ka ɓerɗe maɓɓe yurmeende, yo Allah liɓu ka ɓerɗe maɓɓe nunɗal. Haray musiɓɓe, tinnoɗen, wakkiloɗen du'aaji men ɗin, o yii du'aaji men ɗin, o yii laaɓani en, wallahi du'a Allah on ko jaabotooɗo. Sabu na fewndo ka o changement waɗi ɗo, ko hay mo waɗi en fayda haɓɓa firta en sikkataa ɗum ɗo hewtay no fewndo. Haray on yaafoto ko mi jillindirta kon piiji ɗin. Kono ɗum ɗo no hatonjini ka ɓeyden wakkilagol, toroɗen Allah, ɓeyden peewal, ɓeyden kulol Allah, ɓeyden nunɗal, accen tooñindirgol hakkundeeji men. Barakallahu fikum. Si en arti e lanndal mon ngal, siɓɓe barkinaaɓe, wonndema haray mawɓe jiwo on faalaama ɓe ƴantiide e jiwo maɓɓe on e juuɗe mo ɓe okki mo on. Haray ko woni ñaawoore mun nden. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe, baabiraaɓe, mawɓe okkitirayɓe jiwɓe. Haray ɓeyden hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray sellantaa hay e gooto, wonaa neeneejo on, wonaa baabaajo on, tortagol ɓiɗɗo makko on, sinaa hara ko raison valable mo Lislaamu wi'ata ɗum ɗo no jonnu maa raison. Fii evitugol ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu kamba hulɓiniiɗo, ɓe maaki, "Laysa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Ɓe maaki, "Jeyaaka e amen menen julɓe ɓen, kala neɗɗo dariiɗo bonni dewgal hakkunde sonnaajo e moodi mum. Kala bonnuɗo sonnaajo e hoore moodi makko." Sani bonnuɗo dewgal ngal. Ɗum ɗo no Nelaaɗo ittintinaali goy sinaa neene makko, maa baaba makko kanko jiwo on, maa kotoo makko, maa singa makko. Kala bonnuɗo dewgal ngal sorgi sorki ton haa dewgal ngal boni, haray yo anndu Nelaaɗo maaki o jeyaaka e maɓɓe. Enen, si goɗɗo jeyaaka e enen ɗee mofte Nelaaɗo ɗoo, jeyaaka e maɓɓe, ko e hombo o jeyaa? Ko e seytaan, ko hizbu seytaan, yo Allah dandu en. Donc, neeniraaɓe, baabiraaɓe, wattanen hilla on to men ɗo. Wota en ndaaru ko monani ɗen o jiwo, on no moodi o jiwo. Fii o, no gasa, parce que no woodi kaaji buy goy. Wallahi, no woodi kaaji buy. Woɓɓe ko monoranta gorko mo ɓe okki on jiwo maɓɓe on, ko ɓay ɓe heɓiraali mo ko ɓe tanɗinornoo kon ka début. Ko ɓay o waɗanaali ɓe huunde kaari, o waɗanaali ɓe huunde kaari, o addanaali ɓe huunde kaari, o okkoraali ɓe huunde. Wallahi, thumma wallahi, ko miɗo anndi ko mi woni wowlude kon. Miɗo anndi ko mi woni wowlude kon. Wallahi, naa sifaneede, sakko wona o tin sifani lan fenaande. Mi yi'ii kaaji buy, mi yiirii ɗi, ra'aytuha bi aynayya haatayni, sami'tuha bi udunayya haatayni. Mi yi'ii ɗi hara no laaɓi poy kadi. Tawata ko ɓe monorani esiraaho maɓɓe on, mo ɓe okki on jiwo maɓɓe on, ko parce que o waɗanaali ɓe ko ɓe habbornoo kon immorde e financement ji. Hara naa côté ɓiɗɗo maɓɓe on goy tawo. Tata mo jogii ɓiɗɗo maɓɓe on, himo liɓande mo dépense. So nawnii o ñawnday. Himo honni jiwo maɓɓe on. So holii ɓe holtinay mo. Kono ɓay tun ɓe heɓaali tigi tigi ko ɓe faalaa kon e juuɗe makko, hella e jawle e ko nantata e ɗum, wallahi taa ɓe woni contre, hiɓe sorgude woɓɓe jiwɓe ɓen, tawata hiɓe faalaa wondude e moodiɓɓe maɓɓe, ɓe saloo pattinanande mawɓe maɓɓe ɓen. Wallahi, ko ko mi anndi mi woni on sifanaade. Tawa woɓɓe jiwɓe ɓen ɓe inna ɓe préféri dewgal maɓɓe ngal. Tata fus ko mone bonnangol ɓe tun. Ɓay hiɓe mari hakkille, ɓe jogitoo dewgal maɓɓe ngal, ɓe saloo mawɓe maɓɓe bonna dewgal ngal. Hara ɓe, mi yaali ko joɗɗi maa ɗon, on ɓokkaa goɗɗum, on ko nii e nii, on no wattitiri nii. Hara jiwo on ko marɗo hakkille. Ɓay mo anndi pellet, gorko makko on alaa mo lorrude hay huunde, o saloo patti nanande ɓe. Woɓɓe non kadi, jiwɓe goo no ton, mawɓe maɓɓe ɓen influença ɓe. Ɓe foola ɓe, ɓe domina ɓe. Ɓe holla so jiwo maɓɓe on erreur ji ɗi moodi makko wonda. A yiyaali ko waɗi ɗum ɗoo, a yiyaali o waɗnaa lan ɗum ɗoo, a yiyaali o waɗii ɗum ɗoo. Jiwɓe goo no ton ta hakkille alaa. Hara kadi ko yimɓe aduna. On faami? Jooni non ko lanndi ɗon kon ɗoo, si tawi wonii hara ko sans raison valable, haray ɓe alaa on droit. Si ɓe gerii haa ɓe bonni ngal dewgal, ɓe sorgii ngal dewgal e hoore nii tun, wallahi ɓe mari kamba mawlanaaɗo Nelaaɗo maaki ɓe jeyaaka e maɓɓe. Al amru waadih. Si tawi non ko raison valable, tata o gorko o lettay woni o jiwo. Ila o jombi mo, himo accitiri mo ni. O naɓataa mo ka o woni ɗon, o yaata o wonda e makko. Himo mari le ɗii possibilité ji. O saloo patti fii lettugol o. O alaa mo liɓande dépense. So o nawnii o ñawndataa. O sokkaa juuɗe e mum. Haray ɗon so yewtaama kanko gorko on yo jogito ɓeyngu makko, yo dépense ɓeyngu makko, yo wondu e ɓeyngu makko. Himo mari le possibilité, o jaɓaali, haray ɗon mawɓe no mari droit. Haray ɗon taw déjà ko debbo on, jiwo on tortotoo hoore mum. Haray ɗon ko jiwo on tortotoo hoore mum. En faami yewtere nden? Si tawi wonii gorko on jaɓaali ɓaawo nde jiwo on tortaade hoore mum, hannde kadi mawɓe no mari droit meelagol. Ɓe ukkitoo, ɓe ƴanta, ɓe yaha, ɓe waɗa démarche ji ɗin, ɓe yaha ka mawɓe sagata on, ɓe inna tigi tigi on men ƴantii jiwo amen on, men tortike jiwo amen on. Si tawi o jaɓaali tortande nde jiwo on tortii nden hoore mum. Haray mawɓe ɓen ko yo ɓe meelo hannde kadi, ɓe gara ɓe hetta jiwo maɓɓe on. Si tawi gorko wi'i accitataa few few, haray ko sariya on hannde kay senndata ɓe. Soit ka police, maa ɗum ka tribunal, ka justice, maa imaamu ɓen jooɗoo wi'a men joɗɗinii mo edda. Obligatoire. Kono non no woodi ko attii ɗum. Wonaa taw ko mankugol intérêt hoy aduna, mawɓe ɓen monori, naa fii o kaa ɗo moni wolde, ko d'une manière générale. Parce que kaaji buy no woodi. Amma non si tawi woni wano ɓee ɗoo lanndori ngal lanndal non. Tawi kañum jiwo on no teni kontu wondugol e moodi mum, malgré tout, haray kamɓe mawɓe ɓen ɓe duwaaka insistude. Wano maakirɗon non ɓay jiwo on wi'i ko ñiiri honno, ko ñiiri bare ñawndu goɗɗo a ñaamataa, goɗɗo ñaamataa. Jiwo on fuɗɗii addude ɗin version ji, addude ɗin yewtereeji, ɗin langage ji. Haray tigi tigi on yo gorko on wattan hilla, jonnita mo hoore makko. Haray ɗen torii o gorko, si tawi warrii ni, mawɓe ɓen tortike mo. Jiwo on kadi tawi no bambi ɓe muɗum no faalaa hettude e hoore mum. An gorko on ko mi tori ma jonnito e hoore doyi. Naa kanko tun woni debbo. Wota waɗu mone hay huunde, a anndi oo ɗoo yiɗaama hannde kadi. Si anndi ɗoo ko si tawno jooni ko mawɓe ɓen tun woni waɗde ɗin démarche ji, jiwo on no yiɗu ma, no wonan ma, no wi'i min ko an woni moodi an, jogitoraa mo sabu ɗum. Kono amma so o wi'i haray tigi tigi ko ñiiri bare ñawndu a ñaamataa, goɗɗo ñaamataa, accitan. Haray min ko mi tori ma an o gorko accitu. Wota sattin few. Quel que soit ko dépense ɗaa, terto fes, fawo e Allah subhanahu wa ta'ala. Hein? Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu. Kala accirɗo huunde sabi Allah, Allah lontiniranay mo ko ɓuri moƴƴude e nden ɗon. Haray ko ɗum mari ko mi yewta e ngal lanndal ɗoo. Haray mawɓe ɓen yo ɓe wattan hilla. Bien sûr, à un moment donné, hiɓe mari droit. Haray si tawi woni conséquence on, bone on ɓuri mawnude, haray hiɓe mari droit meelagol fii yo jiwo on hettu hoore muɗum. Kono non naa ɓe ukkorton sabu mankugol fii jiwo gorko mo on no, esiraawo maɓɓe on gorko mo ɓe okki on waɗanaali ɓe huunde kaari, okkoraali ɓe huunde kaari, addanaali ɓe. Parce que kaaji buy min non ko non. Kaaji buy ko non. Si tawi tun esiraaɓe ɓen ɓe heɓaali e juuɗe mo ɓe okki on jiwo maɓɓe on ko ɓe faalaa kon, ɓe sorgay dewgal ngal haa ɓe bonna, ɓe na o ɓokka goɗɗum ko naatiri ɗoo yaltiri ɗoo. Hara non himo jogii jiwo maɓɓe on. Hiɓe wondi no moƴƴiri. Kaaji goo no woodi sifa ɗin kaaji. Naa fii o kaa ɗoo won e yewtude. Naam. Ko ɗum waɗi en ɓeytira toujours piiji ɗin diina kanko non. Haray ko ɗum mari ko mi yewta ɗoo si yaadi e sawaba ko immorde Allah. Si faljere woni haray ko mi woni ko falji, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.